Bydd eisiau gwneud siŵr bod pob peth ydi marw lawr a rhaid y lampau ffwrdd, gwneud siŵr bod y tannau ydi marw, mynd lawr a cloi fyny a gwneud siŵr pethau'n saff a wrach gael fynd i'n ngwely'r rhyw ben. Wyt ti'n gwybod i wario gêm ni wedi dybeisio enw bach arall iddo fe, Dom Da, Cheats yw'r enw Saesneg. Fi'n meddwl, mae pawb wedi dysgu gwers o heddi. Mae pawb wedi dysgu y technegau bach neu tricks a ddylen ei fori yn lot haws. Ladies first yna. Cerddi So a Cerddi Pryd. Wrth y ti neu wrth y fi? Wel, Dim y look ydi hynny. Na, bach o poker face erbyn diwedd pam yn tof. Ni gyd yn llwg i braidd ydyn, ond mae cymaint o bethau i wneud yn y cyfamser sy'n neb yn meddwl am bwyd. Mae pawb mor awyddus jyst i gael... Na gyd ni moyn yw nhw'n mynd i gwely. So ni wedi clatsio band o neb i ni moyn wneud, a na gyd ni moyn wneud yw bita a cysgu.